service à la population. Il est rappelé à tous les habitants que conformément, le duel est formellement interdit sur le territoire de la ville de Thèbes et ses dépendances. Toute infraction sera punie de mort à quiconque tentera d'ensevelir les coupables. Ils encourront le même châtiment. Ils seront enfermés, vivants, dans un puits de justice. Qu'on se le dise. Tant déjà qu'on n'avait pas entendu le garde champêtre répéter son numéro. Que se passe-t-il? Je crois savoir qu'Éthéocle et Polynice se sont querellés violemment tout récemment. À propos du pouvoir, C'est vrai, Créon s'est fait vieux. Les deux jumeaux en sont presque venus aux mains. Ah oui? Créon en profite pour répéter ses interdictions et du coup assurer son pouvoir qui est quelque peu branlant. plus le pouvoir est branlant, plus il cherche à se durcir. Oh oui. Ses services à la population arrivent à point nommé pour renforcer la discipline à Thèbes. Et aussi la répression. Décidément, Créon est un homme d'ordre. L'ordre doit régner à Thèbes. L'ordre règne à Varsovie. Non, à Thèbes! Oh, venez, écoutez, c'est tout de même fort. Alors même où Créon faisait proclamer par les six gardes municipaux aux 3 entrées et aux 3 places principales de la ville qu'il était interdit de se battre en duel, c'est le moment qu'on choisit ces 2 lascars pour ferrailler à l'épée. Éthéocle et Polynice, les propres neveux du roi. On les savait déjà turbulents, excités, mais à ce point, C'est une véritable provocation contre l'autorité. Pourvu que ce soit pas un combat à mort, j'en doute les connaissants. à ce moment-là, Ils seraient privés de sépulture et laissés en pâture aux oiseaux du ciel. Décidément, ce Créon est intraitable. Mais ne pensons pas au pire. Allons plutôt continuer notre ronde. Allons dire par toute la ville les volontés de Créon. Et laissons discrètement, sans l'aborder, Antigone en tête-à-tête avec ses pensées. Tous mes mots, que je croyais évanouis pour jamais, viennent de se réveiller. Au moment de mon retour à Thèbes, il y a peu d'années, après la mort de mon père Oedipe, je me voyais sinon heureuse du moins, apaisée. La chaleur et la lumière du dehors se répandaient à nouveau dans mon cœur. Pour moi, cela s'appelait l'aurore. Hélas, la pauvre. J'avais retrouvé Ismène, ma sœur jumelle, et je découvrais dans mon cousin aimant l'homme qui allait faire mon bonheur. Éthéocle et Polynice, mes frères, pourquoi alors n'avez-vous pas fait taire vos disputes? Pourquoi n'avez-vous pas entendu les ordres de Créon? Oui, pourquoi? Pourtant, vous n'êtes pas de mauvais diables, juste un peu la tête près du bonnet, mais de là prendre l'épée l'un contre l'autre. Oh, les devins m'avaient bien prévenu, à demi-mot, Comme toujours. que quelque chose de grave se préparait. Je n'aurai donc jamais de paix. Hélas pour elle, il n'y a pas grand-chose à faire. Si, il y a quelque chose à faire. Allez trouver Créon, qu'il sursoit son arrêt d'interdiction, si c'est encore possible. Si Éthéocle et Polynice sont encore en vie, qu'ils permettent aux 2 frères ennemis de cesser la lutte. C'est difficile que ce soit. Il vaut encore mieux se réconcilier avant la bataille. il y a encore une chance. Mais s'ils sont morts, hélas, les édits de Créon interdisent de les ensevelir. Et cela, je ne pourrai jamais le supporter. Je ne tolérerai pas que les dépouilles de mes frères bien-aimés se dessèchent au soleil déchiquetées par les corbeaux. Je suis intransigeante sur les droits des vivants, mais je le suis autant sur les droits des morts. Qu'adviendra-t-il de moi alors? Il me faudrait bien obéir au devoir de piété, quoi qu'il m'en coûte. Sombre perspective. Moi qui aspirais tant à la paix, me voici replongée au cœur de l'abîme. On dirait que la laine de la mort se plaît à souffler sur moi, sitôt que je me crois à l'abri. Et pourtant, je n'aime pas la mort. Tout du moins, je crois ne pas l'aimer. Allons, tentons de trouver Créon. Oh là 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 là, quel métier que le mien. Les bonnes nouvelles, cela ne me fait rien de les proclamer. Au contraire, les ordinaires passent encore. Mais les mauvaises, les douloureuses, les tragiques, je dois les dire d'une voix neutre, sur un ton, tout ce qu'il y a de plus officiel. Avant que je reprenne ma tournée, Ah oui, tu as encore le temps. prêtez un moment l'oreille à mon amertume. Oui, j'aurais tant aimé que Aimon, Ismène, Créon, Antigone, Éthéocle, Polynice,
Tout ce monde-là se supporte sans trop de discorde, faute de s'aimer. Ouf, à chacun son métier sur terre, ne faisons pas de sentiments. Allons dire par toute la ville que les deux frères d'Antigone en sont venus aux mains. Reprenons humblement notre tâche d'annonceur public. Après tout, nous sommes payés pour ça. Le monde thébain est dans l'attente. Le sort en est-il jeté? Le duel serait-il conjuré? Antigone sera-t-elle arrivée à temps? Les deux frères auront-ils pu entendre raison? J'ai peu d'espoir. D'autant plus que voici revenir Antigone. Nous allons savoir à l'instant ce qu'il en est. Rien de bon apparemment. Hélas, le pire est arrivé. Les Théocle et Polynice se sont battus à mort. Leurs corps mutilés reposent sur le grand pré de Thèbes. Le combat fut à la fois féroce et bref. La mort des duellistes quasi immédiate. Jumeaux dans la vie, jumeaux dans la colère, jumeaux dans la mort. Le pire s'était déjà produit au moment où je suis parvenue sur les lieux. Mais pourquoi les dieux ont-ils laissé faire cela? À croire que leurs maléfices n'ont pas de limite. Attention, tu blasphèmes! Ou alors ma parole, les dieux ont des œillères. Et maintenant, que va-t-il se passer? Tu le sais mieux que moi, hélas. Les corps de tes deux frères entretués n'auront pas de sépulture, et quiconque s'aviserait à leur en donner une, même sommaire, serait voué sur le champ à une mort vivante au fond d'un puissant fond. Tout cela était écrit depuis le début des temps. Maudit soit mon sort de n'avoir pu, avant l'instant fatal, m'interposer entre Théocle et Polynice, et par un ultime appel, empêcher la catastrophe. Et maintenant, place à l'inéluctable. Oui, mon fils, je connais tes embarras. Je sais à quel point tu es épris d'Antigone. Et elle de moi. Et elle de toi. Et j'apprécie Antigone. Mais tu sais qu'entre elle et moi, il y a un barrage presque infranchissable. Son indépendance d'esprit. Son obstination farouche quand elle est sûre d'avoir raison. Et cela te gêne? Cela ne me gêne pas quand il s'agit des fleurs de notre terrasse. Cela me gêne beaucoup quand il est question de l'État. Je n'en veux pour preuve son hostilité déclarée après la mort des Théocle et de Polynice il y a quelques instants, quand j'ai ordonné qu'on les prive de sépulture. Elle est prête à enterrer ses frères, et je crains qu'elle soit sur le point de le faire. Je connais tout cela. Je sais que jusqu'ici, tu as toujours été inflexible dans les affaires de la cité. Si je cède à Antigone sur ce point, je céderai petit à petit sur d'autres conflits. Je ne veux pas lâcher d'un pouce aujourd'hui, de peur de capituler surtout demain. Mais il y a une chose que tu ignores peut-être, Raymond. Un jour, il y a longtemps, j'étais sur le point d'épouser une fille de la bourgeoisie thébaine. Elle m'a quitté pour un autre bourgeois, vantard et séducteur. Sais-tu ce que mon propre père m'a dit alors pour dissiper mon désarroi? Il m'a dit, Créon, il existe dans la campagne thébaine 1000 sillons que le paysan peut labourer à sa guise, quand il veut, dans l'ordre qu'il veut, ou qu'il peut, s'il le veut, laisser un cul. La femme, Créon, est comme un sillon qu'on va labourer. Oh! Toi, Aimon, tu pourras, étant prince, choisir ton sillon, choisir la future reine de Thèbes. Un couple, vois-tu, n'est pas gagné d'avance. Il faut choisir, tout simplement, sans état d'âme. Tu parles de la femme, mon père, comme si la femme n'était qu'un outil de travail. Même pas un objet, mais une trace, un fantôme, que sais-je? Moi, j'aime Antigone. Elle m'aime. Nous sommes deux êtres vivants. Et tu ne me feras pas renoncer comme ça à celle que j'aime. Je connais Antigone. Je sais quelles sont ses vertus. Je sais qu'elle pourrait être pour toi plus tard une aide précieuse dans la direction de la cité. Mais je sais aussi que pour l'instant elle est rebelle. Pour conduire les foules un jour, il faut accepter d'abord de se laisser conduire. Antigone ne l'accepte pas. Il y a très longtemps que je m'en suis aperçu. Toi aussi, n'est-ce pas? Nous aussi! Précisément. Antigone n'accepte d'être ni servante docile, ni auxiliaire muette. Elle a des paroles de reine. C'est aussi pour cela que je veux la prendre pour femme.
Attention, Aymon! Si tu veux faire d'Antigone ta femme sous prétexte qu'elle a les vertus d'une reine, c'est tout ton avenir d'homme que tu risques de compromettre. Qu'elle puisse être un jour ta compagne, je n'y vois pas d'inconvénient. Mais qu'elle ne soit jamais maîtresse de l'État. Des paroles de reine, dis-tu? Si cela signifie qu'elle sera à tes côtés, tout en restant en retrait, alors tout est bien. Tu le constates, je sais reconnaître les dons d'intelligence. Mais c'est une femme! Alors, il faut impérativement que son rôle s'arrête là. Quand une femme prend trop d'importance dans un couple régnant, c'est la catastrophe. Si l'on songe à tous ceux qui m'ont précédé sur ce trône, je suis largement plus ouvert, prêt à reconnaître les talents. Mais c'est une femme! Oh, il y a une barrière à ne pas franchir. À chacun sa place. Et quand je ne serai plus là, la tienne est la première. Celle d'Antigone, la seconde. Enterre tes billevesées. Pas de femme à la tête de l'État. quelle intransigeance! Et quelle injustice! Tu ne comprends donc pas qu'un couple puisse régner à égalité de force, à égalité d'amour. Égalité d'amour, bien sûr. À égalité de pouvoir, certainement pas. Mais revenons aux faits. Éthéocle et Polynice sont contrevenus à mes ordonnances. Même morts, ils paieront. Tu connais mon édit. Nul ne les ensevelira. Et qui voudrait le faire sera châtié du châtiment suprême. Ce sont ses frères. Tu n'es que son oncle. Son oncle et son roi. Son roi, mais pas son Dieu. Et pour elle, le devoir fraternel est plus fort que l'obéissance aveugle. Allons, Aymon, regarde un peu la réalité en face. Tu ne pourrais pas me succéder si tu épousais celle qui aujourd'hui s'obstine à me tenir tête. Qu'elle renonce à ensevelir ses frères. Ne veux-tu pas essayer de la décider? Accorde-moi quelques instants. Je ne suis pas insensible à tes avis, mais je ne les partage pas vraiment. J'ai besoin de militer, seul. Je n'aime pas ces ciels d'orage. Les grondements lointains me remplissent d'angoisse, et chaque éclair déchire mon cœur. Des oiseaux noirs ont fendu tout à l'heure le ciel, de droite à gauche. Sinistre présage. Il règne sur cette terre thébaine comme une odeur de malheur. Les ombres d'Oedipe et de Jocaste vont-elles nous coller à la peau? Mon père Créon s'enfonce dans sa tyrannie. Ismène se terre dans son coin. Et Théocle et Polynice en sont venus aux mains. Quant à moi, pauvre Aymon, me voilà bien démuni face à toute cette épreuve. Mon seul espoir, c'est Antigone, l'intraitable, la rebelle, aussi parfois la généreuse. Même si cette Antigone-là n'est connue que de moi, mais existe bel et bien. Elle aussi. Que dois-je craindre? Que puis-je espérer? Loués soient les dieux, je la vois. Mes frères sont morts. Le sais-tu? Ils se sont battus rageusement jusqu'au bout. Hélas, dès le départ, je m'en étais douté. Depuis longtemps, c'était à prévoir. Les jumeaux, ça s'entraîne, ou bien ça s'entre-déteste. Entre ces deux-là, c'était la haine. Une haine qui les a conduits à la mort mutuelle. J'aime autant ne pas avoir de jumeaux. Oh! Pardon. Mais pourquoi cet entêtement à vouloir à tout prix jeter quelques pelletées de terre sur deux corps? Il y a mieux à faire en cette ville qu'à se quereller à propos d'une tradition. Laisse Créon à son aveuglement. Gardons dans notre cœur la mémoire de tes deux frères. C'est là qu'ils reposeront vraiment. Le vrai tombeau des morts, vois-tu, c'est le cœur des vivants. Belle formule! On pourrait la mettre au fronton des funélariats! Réfléchis, Antigone. Après le temps réglementaire des 6 mois de deuil, tu pourras m'épouser. Nous pourrons alors entretenir la mémoire des Théocle et de Polynice.
Et cela ne nous empêchera pas d'être heureux. Comme tu y vas. Oui, je sais qu'en châtiment de leur rébellion, leurs corps seront livrés aux corbeaux. Et c'est tout ce que cela te fait. Sinistre spectacle, à la veille de nos noces, puisque les larmes nous seront interdites. Triste perspective, à la veille de nos noces, qui seront quelque peu retardées, et bien sûr, moins joyeuses que s'il ne s'était rien passé avant. Mais le temps efface petit à petit les blessures anciennes. Il n'en reste que les cicatrices. Le souvenir demeure, mais ne fait plus mal. Le présent fait mal. Laissons le présent nous faire mal. Supportons comme une épreuve voulue par Zeus le supplice déchirant infligé aux dépouilles de nos frères. Et donnons du temps au temps. C'est facile à dire, hein? Ah, si Créon n'avait pas été aussi borné. Mais Créon n'a fait qu'exécuter les volontés de Zeus. Qu'est-ce que tu en sais? Demain, Demain, quand les semaines auront passé, nous songerons forcément de moins en moins à tout cela. Tout à notre bonheur d'être ensemble. Oh mon aimé, dans la douceur des nuits thébaines, au milieu de la mélopée invisible des palmiers et des pins parasols, à 2 pas de la mer violette que chantent les aèdes, nous serons heureux, un jour. réfrène tes élans bucoliques. Nos noces, certes, j'y tiens tout comme tu y tiens, puisque nous nous aimons sans faille depuis longtemps. Mais ne te bouge pas les yeux et les oreilles. Mes malheureux frères vont devenir la pâture des corbeaux et des vautours. Acceptes-tu cela? Qui pouvons-nous? Vas-tu laisser faire? Comment l'empêcher? En donnant à Éthéocle et Polynice une sépulture décente et rapide. Enfin, tu sais bien que cela va à l'encontre de l'ordonnance que le roi mon père a fait proclamer à grands coups de tambour à chaque carrefour. En effet. Alors, c'est la mort programmée pour nous deux. Alors, ou bien, à la dernière minute, Créon sera touché par la grâce et la clémence et nous laissera enterrer nos morts. Ce serait un miracle! Si nous prions Zeus suffisamment, Je ne la savais pas aussi pieuse. Ou bien, bien, ce sera le puits sans fond des condamnés pour toi et pour moi. Nous allions être unis dans la vie, nous serons unis dans la mort. ce n'est pas pareil. En effet! Pour moi, c'est presque pareil. J'aime mieux mourir avec à mes côtés un aimant qui serait sans reproche, comme moi, que d'épouser un aimant qui serait sans honneur, comme moi. De toute façon, tes frères sont morts. Si on les laisse en proie au corbeau, ils mourront 2 fois. Entre le rite funèbre pour tes frères et ton amour pour moi, que choisis-tu? Je choisis à la fois notre honneur et notre amour. À la fois! Un amour qui nous conduira à la mort. Mais un amour quand même. Noces noires, mais noces quand même. Et si je ne te suis pas, si en dépit de tout ce que tu m'assènes, je préfère la vie, si je laisse le cœur déchiré, mais si je laisse quand même les rapaces se repaître d'Éthéocle et de Polynice sans intervenir, Alors, j'agirai seule. Mais ce sera la fin de nos rêves de noces. Il n'y aura ni noces dans la vie, ni noces dans la mort. J'ensevelirai seule les corps de mes frères. Après quoi, je serai condamnée seule, en punition de ce que Créon appelle ma rébellion. J'irai seule à la mort. Tu vivras sans moi, et je mourrai sans toi. Accomplis-toi alors comme tu le voudras. Moi, je me serai accomplie dans la mort. C'est clair et net! Prends une épouse pour me remplacer. Ismène, par exemple. C'est une fille qui a horreur des problèmes. Comme toi, n'est-ce pas? Ismène ou une autre. Il ne manque pas dans les salons de la bourgeoisie thébaine de filles pas trop repoussantes qui n'attendent que l'occasion pour se jeter à ton cou. Ça, c'est vrai! Choisis-en une à ta mesure, douce et obéissante. Elle plaira certainement à ton père. Et la dynastie régnante se perpétuera sans heurts de grand-père en petit enfant. mais c'est toi que j'aime, Antigone. Je le sais bien. Et je t'aime autant. Tu voudrais bien concilier les inconciliables. Mais maintenant, il faut choisir. Ou tu m'accompagnes dans la mort, ou nous nous séparons pour l'éternité. C'est clair et net! Si tu ne fais rien, j'agirai seule. Et tu vivras avec le sentiment, ou peut-être le regret, ou peut-être le remords
de ne pas m'avoir accompagnée. Si au contraire tu agis à mes côtés, c'est la mort bien sûr pour tous deux, à moins d'un éclair de clémence. Sur lequel il ne faut pas trop compter. Ton sort est entre tes mains. Le mien, je l'ai choisi. Ah, si seulement on pouvait attendre. Tu rêves. Un processus implacable est engagé. Il ne nous reste plus au carrefour qu'à opter pour l'un des deux chemins. Je sais quel est le mien. Décide du tien. Ô illusion d'une fille intrépide, vision fallacieuse d'un cœur généreux, que ne suis-je ardent comme toi, que n'es-tu prudente comme moi? Pourquoi ai-je boudé ton enthousiasme? Pourquoi n'as-tu pas partagé ma sagesse, mes idées? Antigone, ma noble fiancée, ma délirante fiancée, quel couple aurions-nous fait? Je sais mes faiblesses, et je connais sa force. Si Antigone avait mis sa force au service de mes faiblesses, mais aussi de mon rang, de ce rang que les dieux m'ont donné malgré moi, alors moi, souverain à la mort de mon père, elle, sans réel pouvoir, tant qu'elle n'était que la fille d'Oedipe, mais devenue depuis épouse et conseillère d'un jeune roi un peu embarrassé, elle eût régné sur Thèbes, tout en régnant sur mon cœur. Couple inouï, duo jamais vu. Pour le plus grand bonheur des habitants de cette ville. Antigone est généreuse, je le suis à ma manière. Nous nous opposions par l'esprit, nous nous rejoignions par le cœur, et par-dessus tout, nous nous aimions. Oh! Nous nous aimons. Ah! Est-ce vraiment trop tard? Nos chemins vont-ils quand même se rejoindre? Qui sait? Mais Ismène pourrait intercéder auprès de sa sœur. Oh, ce n'est pas qu'Ismène ait grand pouvoir sur sa sœur. Antigone domine, Ismène ne fait que suivre. C'est le moins qu'on puisse dire. Mais elle a l'esprit ouvert et l'oreille attentive. Antigone écoutera au moins parler sa sœur, et peut-être alors se laissera-t-elle fléchir, et renoncera-t-elle à son projet. Peut-être! Allons retrouver Ismène, et la prier de s'entremettre auprès d'Antigone. Tu peux toujours essayer. Hélas, trop tard. Voilà les deux sœurs côte à côte. Pour l'instant, elles ont l'air calmes. Donc, rien n'est perdu. Apparemment, Antigone écoute sa sœur avec attention. Espérons qu'en ces minutes, Ismène tente de lui faire entendre raison. C'est plutôt bon signe. Mais éloignons-nous. Entre les deux sœurs, un tiers ne ferait que gâter les choses. Surtout que la partie diplomatique qui se joue entre elles est assez délicate. Qu'il est doux de se promener ainsi, toi et moi, sœur jumelle. Mais fausses jumelles! Les yeux dans les yeux, miroirs l'une de l'autre. Mais miroirs déformants! Nous aimons la paix toutes les deux. Nous aimons la justice toutes les deux. Nous aimons la vie toutes les deux. Mais je n'aimerais pas la vie s'il fallait lui sacrifier la justice. Moi j'aime tant la paix que je lui sacrifierais presque la justice. Ce qui me plaît le plus au monde, c'est de déambuler béatement le long du mail, entre les tilleuls qui sentent si bon. Si bon! La brise d'Est souffle mollement. Mollement! Quand les grands-mères bavardent sans souci sur les bancs publics. Bancs publics! Et que les enfants jouent au ballon sur les pelouses publiques. Publics! Mais que m'importent les remous de la politique thébaine. Je suis à l'aise dans ma villa, tout en haut de la cité. C'est un bien qui me vient de ma mère Jocaste. Oh, triste héritage au début, puisque c'est là qu'elle s'est perdue. Mais c'est devenu petit à petit une maison de paix. Tous les fantômes ont disparu. Une maison où ma quiétude est totale. Une maison où j'observe avec sérénité les turbulences de la vie citadine, sans jamais m'y noyer. Je comprends ton détachement, mais il n'est pas le mien. Ismène, les réalités sont là, que tu le veuilles ou non, qui nous tenaillent. Tu sais aussi bien que moi la folie meurtrière qui vient d'entretuer Théocle et Polynice. Je le sais, depuis quelques instants. Tu connais aussi les édits royaux. Tu sais tout cela, et tu n'en parles pas. Crois-tu qu'en n'en parlant pas, tu y échapperas? Tu ne parles jamais que de ce qui t'arrange. Face à l'histoire des Théocle et de Polynice, dont nous n'osions parler, dont tu n'osais parler, et dont il faut bien parler.
Face à l'histoire d'Étiocle et de Polynice, dont j'ose parler, j'aime mieux ne pas me taire. J'aime mieux dire non à Créon. Désobéir est le premier des devoirs. Quand le pouvoir est sourd, aveugle et sot. D'autant plus que la justice est à un seul, ou plutôt à deux aujourd'hui, est une menace qui pèse sur tous pour demain. Je veux braver le décret de Créon, même si cela doit me coûter la vie, même si cela me coûte aussi l'amour. En face, les yeux dans les yeux. Veux-tu, oui ou non, m'aider à ensevelir nos frères? Mais qu'est-ce qui nous empêcherait de jeter une poignée de terre sans nous faire voir des gardes à la faveur de la nuit noire, puisque ces jours-ci la lune est absente du ciel. Ainsi, nul ne s'apercevrait dans l'instant que les ordres de Créon ont été transgressés. Et le lendemain, fou, allez donc chercher le coupable. Je m'y refuse. Le rite alors serait satisfait, peut-être pour la forme. Moi, je veux pour le rite la pleine lumière. Un rite clandestin n'est qu'un rite vide. L'acte sera signé. Donc risqué. Donc risqué. Alors, c'est oui ou non? Hélas. Ismène, nous sommes sœurs, et même sœurs jumelles. Mais à cette heure, un océan nous sépare. Adieu, Ismène. Antigone, cette fois, c'est bien fini entre elles deux. L'histoire d'Antigone, prévue par les dieux, suit son cours. Elle ira jusqu'à son terme. On ne peut rien contre le destin. Rien, rien, rien. Tiens, te voilà toute seule. D'habitude, vous êtes inséparables, Ismène et toi, malgré vos différences. Je les connais bien, vos différences, je dirais même qu'elles m'attendrissent. Toi, dans le genre intraitable, ta jumelle, au contraire, si douce, un peu trop dans ton ombre, sans doute. Ismène est partie. Il y a quelque chose sur quoi nous n'étions pas d'accord. Cela m'étonne qu'à moitié, toujours à vous chipoter. Bah, dispute passagère, brouille passagère sans doute, bah, l'espace d'un instant. Le temps de nuages. En tout cas, Antigone, le jour où tu auras épousé ma fille, mon fils aimant, tu seras encore un peu plus ma fille. Alors seront réconciliées les deux familles, jadis ennemies. Leur union n'a pas été comme une réussite avec leur fils Oedipe. Oedipe est mort. Ne parlons plus d'Oedipe. Laissons les morts enterrer les morts. Cela finirait par devenir un mythe. On en parlera encore longtemps du mythe d'Oedipe, à tort et à travers. Oedipe est maudit des dieux. Et toi,
descendante impure. C'est par mon fils aimant que tu te purifieras. Je n'ai pas à me purifier. Peu importe de quelle union sont nés Éthéocle et Polynice, Antigone et Ismène. D'un inceste, la belle affaire. Je n'oublie pas que j'ai fait tout mon devoir, que j'ai conduit Oedipe, pauvre aveugle, sur les routes de l'Hélade, le réconfortant du mieux que je pouvais, lui servant de bâton de marche. On voit ça! Tu ne t'imagines pas le calvaire qui était le nôtre, le couple boiteux que nous formions, Oedipe et moi allant de gîte en gîte. On s'imagine. Et le colibet. Ouh, Oedipe, roi de Thèbes. On réalise. Un jour, un pauvre nous a fait l'aumône. Oui, il a dit à Oedipe, tu es un exclu comme moi. Et il a partagé entre nous trois une galette assise. Il n'y a que les pauvres pour aimer vraiment les pauvres. Je sais, tu m'en as souvent parlé. Mais tu reconnaîtras tout de même qu'à ton retour de Colonne, nous t'avons accueilli à bras ouverts. Disons que vous m'avez accepté, à condition que je me tienne tranquille. Tu es injuste. Tout était prêt pour que tu reprennes petit à petit ta place parmi nous. Le passé se serait alors non pas effacé des mémoires, car rien ne s'efface totalement des mémoires. C'est vrai! Mais tout se serait graduellement apaisé dans les cœurs, sans la sottise de tes deux frères. Déjà, quand Éthéocle et Polynice jouaient encore aux billes, c'était à qui tricherait le plus. Aujourd'hui, les taquineries ont fait place à la bagarre. Qui pouvons-nous? Lorsqu'à Colonne, Oedipe eut vécu ces derniers instants, je savais que mes devoirs envers les hommes n'étaient pas terminés. Je suis revenue à Thèbes. J'ai retrouvé Ismène. Mon cœur a retrouvé le cœur d'Aimon. Et je me suis imaginé à ce moment-là que ma piété filiale avait éteint la malédiction. Hélas! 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 Ton dévouement superbe n'est pas en jeu. Tu le sais bien, Antigone. Tu as été une femme de devoir. Tu as sacrifié à ton père 3 années de ta jeunesse. Tu as... C'est bien la première fois que l'on me parle de mon dévouement filial en termes si chaleureux. Combien souvent, quand j'ai voulu raconter notre errance à Oedipe et à moi sur les chemins de Colonne, ne m'a-t-on pas cloué le bec? Mais tu reconnaîtras tout de même que quand Oedipe s'est crevé les yeux, c'est qu'il avait pleine conscience de sa malédiction. Tout comme Jocaste quand elle s'est pendue. J'en ai marre de cette histoire de malédiction. Tout ce que je sais, c'est que j'ai fait tout ce qu'il fallait et quand il le fallait. Je devrais maintenant avoir le droit d'être tranquille. Et aussi Éthéocle et Polynice dans leur mort. Éthéocle et Polynice, si ces deux imbéciles se sont bagarrés, c'est bien de leur faute. Et puisqu'ils sont morts, je le sais depuis peu, je suis toujours le dernier informé. Eh bien, leurs corps paieront le prix de leur insoumission. Pas de sépulture pour les mutins. Cesse de penser à ces deux insensés et épousez-moi. Mon oncle, mon roi, tu reconnaîtras que je n'ai jamais rien sollicité de ton pouvoir. Je ne voulais pas confondre les affaires de famille et les affaires d'État. Aujourd'hui, je te le demande. Pour une fois, sois clément. Éthéocle et Polynice ont peut-être eu tort, mais pour les morts, tout change. Pardonne aux morts ce qu'ils ont fait lorsqu'ils étaient vivants. Laisse ensevelir les corps de mes frères. Et que la lumière de Zeus brille à jamais pour eux. Le rôle d'un roi est de punir, non de pardonner. Fort qui sait punir, grand qui sait pardonner. Je ne serai pas grand, je serai fort. Mais la grandeur du pardon, c'est une force pour un roi. Trêve des leçons de morale. Quiconque tentera d'ensevelir Éthéocle et Polynice sera enterré vivant, un point c'est... Même si c'était moi. Même si c'était toi. Et d'ailleurs, qui aurait ne serait-ce que la tentation de s'attaquer à mes édits? Moi, peut-être. Toi, Oui, moi. plaisanterie douteuse, ma chère enfant. Je n'ai jamais été aussi sérieuse. Tentation relativement excusable de la part d'une femme généreuse ou entêtement ridicule d'une gamine? C'est une résolution. Oh, je reconnais là ton caractère entier, mais entier jusqu'à la folie. Non! Dis-moi que tu as voulu me prouver. Certes. Non, Que tu n'iras pas jusque-là. j'irai jusque-là. D'ailleurs, je viens de le faire. De mes propres mains, seule, à l'instant. Comment? À l'insu des gardes? Oh, c'est simple.
Le corps des deux malheureux avait été exposé comme le veut ta loi, aux 4 vents sur l'esplanade. Infâme cérémonie! J'ai profité prestement de ce que ces soudards pris entre deux vins avaient relâché leur attention. Dans leur ivresse qui dure encore, ils n'y ont vu que du feu. Et Théocle et Polynice reposent maintenant en terre thébaine. Leur tombe est sommaire, mais c'est leur tombe. Ça, c'est le plus beau. Eh bien, tu n'y couperas pas. Même si c'est toi la coupable, je resterai ferme. Et Théocle et Polynice ont contrevenu à des ordonnances. Leurs cadavres doivent payer. Les oiseaux de Zeus doivent en faire leur pâture. Mais je te donne une dernière chance. Puisque, dis-tu, tu les as déjà ensevelis, mes gardes les déterreront lorsqu'ils seront réveillés des sortilèges de Bacchus. Si tu les laisses faire, ni vu ni connu, je te pardonne. Il y a donc une chance. Avant que je te réponde, dis-moi, Créon, as-tu pensé au jugement que portera ton peuple et au jugement de la postérité? Postérité, je m'en fous. J'assume mes fonctions de roi. Après nous, le déluge. Suffit de froid déluge, il y a. Quant à mon peuple, comme tu dis, Zeus les a voulus, mes sujets. Leur lot est de se laisser conduire par moi. Ce qu'ils pensent de moi, je m'en tape. Tu prétends toujours aimer ton peuple, ou comme tu dis, tes sujets. Tu ne penses même pas qu'ils pourraient penser. Quel mépris pour le peuple. Le peuple! Le peuple! Tu n'as que ce mot-là à la bouche. Moi aussi, j'aime mon peuple. Ton peuple à toi, qu'est-ce que c'est? 3 douzaines de bourgeois thébains accrochés à un ordre que Zeus même réprouve. Le peuple, si tu n'avais pas les yeux obscurcis, l'oreille sourde et le cerveau embrumé, tu en sentirais la présence muette et enveloppante. Tu en respirerais le parfum sain et vivifiant. Tu le sentirais presque invisible et pourtant tellement présent. Tu considères Thèbes comme ta propriété personnelle. Et la propriété dans ce cas, le sais-tu, c'est le pouvoir confisqué au peuple par les plus retards. Bien dit! Le peuple, ô mon roi, ce n'est pas ta cour servile qui ne fait qu'obéir en tremblant. Ton valet personnel toujours au garde à vous. Le vrai peuple sait. Tais-toi, Antigone. Je connais la suite d'avance. Tu vas me rabâcher une fois encore ce que 100 fois tu as essayé de me faire avaler. Je ne confonds pas ceux qui m'entourent avec des bandes plus ou moins louches qui rasent les murs la nuit et leurs inquiétantes mines. Ces bandes dont tu parles, elles n'existent que dans ton imagination. À part tes escadrons de mort, dont tu te sers pour exécuter à faveur de l'ombre tes mauvais coups. Mon peuple à moi, Créon, c'est celui des boutiquiers, des mendiants inoffensifs, c'est celui des artisans, des humbles prolétaires. C'est celui de tous ces passants anonymes qui me regardent quand je les croise incognito avec un triste sourire et qui accélèrent leur allure au moment où tes gardes assermentés pointent sur eux leurs yeux de police. Il faut bien veiller à l'ordre nocturne. Mais tous ont la crainte dans le regard. Rien ne leur interdit de circuler à leur aise. Mais sans jamais flâner, comme s'ils redoutaient quelque chose. C'est à cause de toi que Thèbes est devenue la ville de toutes les peurs. L'essentiel, c'est qu'ils mangent à leur faim. Ils ont leur pain à manger, certes. Mais qu'est-ce que le pain sans le sel de la liberté? Ils ont le pain du corps, mais non celui de l'âme. Attention, prends garde au jour où ils ne se reconnaîtront plus comme tes sujets dociles. Aujourd'hui, ils ont des yeux, mais ne voient pas. Un jour, nos yeux verront la petite, puis la grande lumière. La petite, puis la grande lumière. La petite, puis la grande lumière. Mais pourquoi veux-tu leur accorder une liberté qu'ils ne réclament pas? Qu'ils ne réclament pas? Tu ne leur as jamais demandé. Taratata, je connais la rengaine. Antigone, tais-toi. Assez de chimères et reviens à toi. Déterre les corps de tes frères. Je n'ai pas à revenir à moi. Je ne suis ni évanouie, ni égarée. J'ai toujours été et je suis toujours fidèle à moi-même. Ce que j'ai décidé de faire, je l'ai fait. Et je ne supporterai pas qu'on le défasse. Alors, tout est scellé. Qu'on lui laisse quelques instants avant le châtiment. Peut-être qu'à l'instant suprême, la vérité de Zeus éclairera son esprit égaré.
Ne compte pas trop là-dessus. L'histoire a l'air de continuer comme prévu. Que la couronne est lourde à mes épaules de vieil homme fatigué. Moi, qui avais fait à Thèbes le don de ma personne. Atlas, lui, supporte le globe terrestre jusqu'à la fin des temps. Mais moi, aurais-je seulement la force de garder la tête haute devant toutes les tracasseries du sort? J'ai l'impression lancinante d'être dans une lourdeur de fin de règne. Et pourtant, malgré mon âge, j'aurais pu tenir encore au moins 10 ans. Ma main ne tient qu'en tremblant le sceptre, et je ne me sens reposer que quand je m'affale sur le trône de mes pères. Et quel trône! Vieux, rouillé, brinque-ballant, tenant à peine sur ses 4 pattes. Butant sur 3! Et pourtant, j'essaie de faire face. J'essaie de jouer, sans avoir l'air de faiblir, mon rôle de monarque absolu, désigné par Zeus. Désigné par Zeus! Oh, que triste est le métier de roi. Condamné à afficher dureté et cruauté, il finit par devenir lui-même dur et cruel. C'est ce qui m'est arrivé au fil de mon règne déjà long. Mais quand je suis en tête à tête avec moi-même, que mon pouvoir me paraît fragile et injuste, autant qu'il paraît inique et implacable à ceux que j'approche. Je n'ai pas le choix. Abdiquer tout de suite? Ou régner sans état d'âme? Pour terrasser l'axe du mal! Malgré moi, Antigone, j'admire ta droiture. Que n'es-tu ma complice par la raison, sinon par le cœur? Si tu voulais, je te mettrais sur un trône tout neuf, que je ferais modeler pour toi par les menuisiers égyptiens du palais. Il est encore temps. Antigone, pourquoi gâcherais-tu tes chances? Pourquoi détruirais-tu ton avenir? Et ce qui reste du sien? L'avenir est dans la continuité qui consolide et non dans le changement qui démolit. L'obéissance, Antigone, est plus facile et plus reposante que la rébellion. Qu'il dit? Si tu n'avais pas voulu à toute force donner une sépulture à tes 2 frères, tu serais aujourd'hui sur le point d'être uni à mon fils Aimon. Et comme entre nous, je me suis aperçu qu'il n'était au fond qu'un indécis. Il a mis longtemps à l'apercevoir. En pratique, c'est toi qui gouvernerais le pays au moment de ma mort. De cette mort que je voudrais prochaine. Antigone, ressaisis-toi, il est encore temps. Rejoins la lignée des souverains désignés par Zeus. Déterre les corps de tes frères. Oh, c'est bien tard. Et tu seras reine, ma nièce. Reine, tout de suite, si tu veux. Elle sera reine un jour, oui, mais pas de la manière que tu crois. Ô soir, qui devait être un soir sublime, et qui ne sera pour moi qu'un soir d'amertume. Ô chambre de mes noces éteintes, pour le salon secret de mon union nocturne, il y aura, au lieu des lambris dorés du palais de famille, l'abîme d'un vieux puits à moitié moisi, où vont me précipiter les gardes de Créon. Ma couche nuptiale ne sera qu'un sol grouillant de cafards, et à la place des parfums promis à la jeune épousée, les pestilences de cette hideuse caverne. Et oh mon bien-aimé, pourquoi n'as-tu pas vu que sous couleur d'exécuter des volontés divines, ton père ne visait qu'à rassurer son pouvoir branlant? C'est pourtant moi qui me tenais les rites d'antan, quand je voulais donner une sépulture à mes jumeaux coupables seulement d'avoir désobéi. J'ai voulu combattre pour la justice, fût-ce au péril de mon amour et de ma vie. Je n'ai pas trouvé la justice. Je fais mon deuil de l'amour et je vais perdre la vie. Me voilà seule, avec un fiancé qui s'éloigne, un oncle roi qui me condamne sans appel, et mes frères qui ne sont plus là. Créon, figure de haine et de sottise, Ismène,
Pâle poupée de cire, poupée de son, aimant, douce image, mais combien vacillante. 3 silhouettes qui vont petit à petit s'effacer de mon esprit, et dont les noms, même le tien, Aimon, ne parvient plus que comme un souffle jusqu'à mes lèvres, et risque de s'évanouir bientôt de mon esprit. Et toi, cité de Thèbes, cité que j'aimais tant, que j'aurais voulu réveiller de ses entraves, cité de servitude et de léthargie, toi qui vas me retenir au sein de tes abîmes, privé de la lumière du soleil hellénique et privé de la lumière de la liberté, te souviendras-tu seulement d'ici quelques lustres des syllabes qui composent mon nom, et les jeunes enfants qui plus tard, ignorant encore ce qui les attend dans une ville esclave, joueront de leurs jeux innocents près du puits alors fermé où j'aurais clos ma vie terrestre, se douteront-ils un seul instant que dans les tréfonds gît, enserrés dans les liens de la mort, celle qui voulut un jour qu'ils naissent libres et sans crainte? Ismène, avant que je te perde jamais, écoute-moi par-delà notre silence. Ismène, ma sœur jumelle par le cœur et par le corps, à défaut de l'être par l'esprit. Quand on aura refermé sur moi le couvercle du puits des condamnés, Ismène, épouse Aimon, ce sera un peu comme si je l'épousais. Mon cœur et mon âme pourraient revivre en vous deux. Ressaisissez-vous l'un et l'autre, l'un par l'autre, que vos deux fragilités s'entrelacent en une fermeté indénouable. Ce que je n'ai pu réussir seule, vous le réaliserez par la force de votre union. Ce sera ma manière de prendre ma revanche. Tenez tête à Créon, résistez pied à pied à ces conseillers pervers, car un tyran n'est rien s'il n'est pas obéi. Et le jour où ce sera son tour de descendre aux séjours infernaux, vous referez vivre tel endormi. Moi, je vais chez Hadès, retrouver mes frères Théocle et Polynice du côté des bienheureux, car ils sont morts purs, stupides, mais purs. Et même plus tard, quand l'ombre de Créon pénétrera au royaume d'en bas, je supplierai Hadès de l'admettre auprès de moi, car je veux lui pardonner. Je l'ai haï, je le hais encore, mais je lui pardonnerai. La vie ne m'a pas souri, la mort me sourit. Je n'ai pas peur d'elle. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu la vie, adieu l'amour, adieu tous les hommes et toutes les femmes, me voici face à mon âme, me voici face à mon âme, face à moi-même pour toujours. Et pourtant je voulais vivre. Adieu la vie, adieu l'amour, adieu la vie, adieu l'amour. Tant était la solitude, tant était la solitude. Elle sera mon habitude, elle sera mon habitude. Mon habitude pour toujours. Et pourtant je voulais vivre. Aux solitudes laisse jour, aux solitudes laisse jour. Il faut aimer les lâchetés, faut aimer les lâchetés. Je t'aime jusqu'à la mort même, je t'aime jusqu'à la mort même. Adieu la vie, adieu l'amour. Je veux vivre, je veux vivre, je veux vivre. Elle veut vivre! Elle veut vivre!
Moi qui croyais à l'entendre, qu'elle acceptait finalement de mourir. Au moins qu'elle s'y résignait, conformément à son personnage éternel. Mais qu'est-ce qui se passe? Il y a là quelque chose qui accroche. La mécanique de Zeus m'a l'air grippée. Ça ne va pas. Antigone doit mourir, puisque les dieux l'ont décidé. Et voilà qu'elle ne veut plus mourir comme c'était prévu. C'est incroyable. Antigone avait même fait ses adieux à la vie comme prévu. La légende d'Antigone en prend un coup. Le mythe d'Antigone se fissure. Quelle histoire! Et comment s'en sortir? On n'a pas le droit de toucher un mythe. Ou alors on change de mythe. Oui, mais lequel prendre? Le mythe de la femme rebelle, contradictoire? Le mythe de la femme qui donne l'alerte, un peu léger. Mais où va-t-on? Alors, la suite prévue. Oh, super! Moi aussi, à sa place, je voudrais vivre. Entre nous, heureusement que mes collègues n'ont pas vu que je leur faussais compagnie. Mais j'étais mûr pour le conseil de guerre. Emmener vers la mort une femme aussi vaillante. Et pour quelle raison? Il y a des moments où, pour celui dans le métier d'obéir, cela ne marche plus. Je comprends ça. Oh, par malheur, je ne peux rien pour elle. Si je n'avais pas été tout seul à rester ici, si nous avions été ne serait-ce que 2 ou 3, peut-être aurions-nous refusé d'exécuter les ordres, quitte à nous retourner contre l'officier de la garde, par honneur. Au moins n'aurais-je pas collaboré à son martyre. Maigre consolation! Ah! En tout cas, moi, simple garde, toujours obéissant, toujours le petit doigt sur la couture du pantalon, je ne puis m'empêcher de penser. Encore que penser soit interdit aux militaires. Oh, puisque personne ne m'entend. J'ai quand même le droit de penser face à moi-même. Je suis seul, donc je suis libre. J'ai fui, j'ai déserté, donc je suis libre. Retournons à la ville. Retournons vers ma maison, dans mon quartier, près de mes amis. Je leur confierai mes doutes, mes scrupules. Comme si un militaire était autorisé à avoir des scrupules. Oh, gros en l'air! Dépouillons cet uniforme, qu'on ne me reconnaisse pas. Allons à la rencontre des rencontres, au hasard des hasards. On implorons Athéna! Que la déesse de la sagesse le conduise là où il faut et lui fasse faire ce qu'il faut. Un devin m'avait autrefois prédit, oh vaguement, que j'aurai un jour à combattre et à contourner le destin. On verra bien. On verra bien. Qu'ai-je appris? Que le ciel de Zeus est changeant. Je me croyais à jamais enfermée dans la nuit noire du malheur. Antigone, vouée à une mort lente. Aimon désespéré se murant dans son silence. Et Créon plus que jamais durci dans son infaillibilité. Pontificale. Et voici que la lueur d'un matin inespéré pointe à l'intérieur de mon cœur. Antigone, que je croyais à jamais perdurer, apparaît. Je ne sais comment. Silhouette presque fantomatique, mais belle et bien vivante, triomphante. D'autant plus belle qu'elle est redevenue libre. Je ne l'ai encore vue qu'à bonne distance, mais combien elle semblait rayonner. Ce n'est certainement pas l'œuvre d'un Créon subitement redevenu clément. Antigone ne pouvait s'échapper de sa prison souterraine, murée à vie et solidement surveillée. Et ce n'est pas Aimon qui a pu la ramener à la lumière. Pauvre Aimon, aussi démuni que moi. Mais quel miracle est donc venu d'en haut? D'en haut? Et pourquoi pas d'en bas? Cette fois, ma sœur s'approche. Elle va bien vite, je l'espère, m'éclairer sur cette invraisemblable péripétie. Sa silhouette s'avance, et son sourire ressuscité illumine mon âme. Ismène, autrefois mon image en creux, mon contraire, mon antipode. Aujourd'hui ma semblable, ma vraie jumelle. Vois, l'orage se dissipe, l'horreur s'éloigne. Plus tard, nous essayerons de tirer à trait toutes les deux sur un passé abominable qu'il faudra bien endormir. Pour l'instant, retrouvons-nous comme avant, sœurs aimées, sœurs aimantes. Donne-moi ta main comme autrefois. Pour l'instant, c'est tout ce que je t'offre et que je puis te dire. Il semble qu'Aimon cherche à s'approcher. Il n'ose sans doute aborder en ma présence. Laisse-moi m'effacer. À plus tard les explications. Tu n'es pas une intruse. Personne ici n'est un intrus. Il n'y a plus d'intrus à partir de maintenant. Après ce dénouement encore incompréhensible, vous devez vraiment avoir des choses à vous dire, et toi beaucoup à révéler. Maintenant que voilà brisée la malédiction qui écrasait notre famille, nous nous unirons à nouveau pour marcher d'un même pas. Mais pour le moment,
Laisse-moi me tenir un peu à l'écart. Aimon, que j'entreaperçois à quelques pas d'ici. Aimon, qui a l'air d'hésiter à venir au-devant de moi. S'il savait comme ma pensée voudrait l'attirer dans mes bras. Peut-être n'oublie-t-il pas que je l'ai tout à l'heure sacrifié à ce que je croyais, à ce que je crois encore avoir été mon devoir. En aurait-il tenu rancune? Mais non, tu es toujours présente dans son cœur. Tout mon avenir est maintenant entre ses mains, même s'il hésite à le reconnaître. Notre victoire sur la tyrannie ne me suffit pas. L'amour retrouvé m'est aussi indispensable que la liberté retrouvée. Si Aimon ne voulait plus être mon compagnon de vie, alors c'est la mort qui serait mon dernier refuge. Car sans Aimon, l'avenir signifierait ma ruine. Et aussi celle de Thèbes. Avec Aimon, le futur s'auréolera de lumière. Les buissons stériles de Thèbes se couvriront de roses blanches. Maintenant, j'ai follement envie de vivre. Le destin a voulu me briser, pourvu qu'il n'y parvienne pas. Pleurons encore un peu à nos malheurs d'hier, mais essayons de sourire à notre avenir. Gémissons, gémissons, gémissons. Espérons, espérons, espérons. Antigone, pleine de grâce et de vaillance. Ma lumière, mon épouse peut-être demain, si toutefois tu veux encore de moi. Je te salue. Ton cœur doit bondir d'allégresse, comme le mien. Ma joie est immense. Ma joie est presque complète. Presque? Pourquoi tout à coup cette mélancolie? Je serai à toi et tu seras à moi, puisque tu y consens. Que te faut-il de plus? Tu es bien le vainqueur de Créon, le vainqueur du mal. Quoi? Déjà le triomphe te rendrait-il triste comme si tu n'étais pas satisfaite? Ou comme si, pour d'obscures raisons, elle regrettait ce qu'elle a fait. Tu n'as tout de même pas la nostalgie de la mort qui n'a pas voulu de toi. Pense à nous deux, à notre victoire, car je veux partager la tienne. Mais tu songes sans doute au malheureux Éthéocle et Polynice. Non, j'en ai fait mon deuil. Je ne suis pas triste, non. Rien de rien. Je ne regrette rien. Mais comprends que je ne suis pas tout à fait le vainqueur dans cette lutte cruelle. Tu as vaincu Créon et ses conseillers perfides. Tu m'as affranchi de mes peurs. Tu as jugulé les servitudes de nos proches. Grâce à toi, Éthéocle et Polynice connaîtront un repos apaisé. Et après tout cela, tu n'es pas le vainqueur? Cette victoire m'éblouit. Elle a fondu sur moi comme un déluge, une tempête. Mais une bonne tempête. Et où est donc le vrai vainqueur dans tout cela? Regarde maintenant derrière toi, à gauche comme à droite et devant toi. Que vois-tu? Les voilà, les vrais vainqueurs. Moi, je n'étais que l'humble ouvrière de Zeus. Décidément, tout le monde s'abrite derrière Zeus. On met Zeus à toutes les sauces. Les vrais vainqueurs, ce sont eux. Ce sont elles. Ce sont tous ceux qui m'ont accompagné, aidé, soutenu. C'est nous! Cette table tout entière. Tout cela est allé beaucoup plus vite que je ne l'aurais cru. Cette victoire me réjouit au plus profond de mon être. Et le destin dans tout ça? Ce destin fixé une fois pour toutes par les dieux. À croire que le destin n'a jamais existé? Si, le destin existe. Je l'ai rencontré. J'ai même failli m'incliner devant lui. J'ai cru un moment mon destin de mort. J'en étais arrivée à aimer mon destin de mort. Mais par bonheur, je me suis réveillée. Je me suis rebellée. Pas une seule! Les gardes de Créon, ou pas tous, se sont soulevés contre le tyran. La suite n'a pas été facile. Les sauveurs étaient des mutins. On les aurait passés par les armes, puisqu'ils étaient seuls. Mais ils sont restés quand même, sans que je les en ai priés. Pas leur officier, bien sûr, toujours en accord avec le tyran. Et soucieux avant tout de conserver son grade. Et tous les gardes, un par un, ont embrassé ma cause. Et assez vite, nous avons réussi à convaincre quelques Thébains de se joindre à nous. Et rapidement, nous avons rassemblé un nombre de plus en plus grand d'hommes et de femmes qui ouvraient enfin les yeux. Et j'ai vaincu le destin. Pas nous seuls! Je sais tout ce que je dois et à qui je le dois. Je n'oublie pas, moi, femme, que ce sont des hommes, quelques hommes qui m'ont délivré. À ceux qui m'ont aidé, je dois bien sûr ma reconnaissance. À ces paysans en particulier, des hommes honnêtes et valeureux, qui en un clin d'œil sont devenus mes plus fidèles soutiens. Évidemment, toi, Aimon, tu n'as rien vu de tout cela. Terré que tu étais dans le palais de Créon. C'est vrai, hélas. Allons, à ceux qui ont hésité, ou même étaient un peu mes adversaires, je n'en veux pas. Et je leur tends la main. Je n'épluche pas leurs faits, gestes d'hier.
Je suis attentive à leurs actes de demain. Tes paroles sont nobles, Antigone. Vraiment, tu es notre reine à partir d'aujourd'hui. Non, je ne suis pas votre reine. Tu te rappelles, Créon m'avait fait cette promesse. Tu seras reine si tu te plies à mes ordonnances. Je n'ai pas cédé et je ne veux pas être reine. Il n'y aura plus dans la cité de Thèbes ni reine, ni roi, ni maréchal, ni monseigneur. Je brise mon sceptre en mille éclats. Et je veux que chaque Théban recueille une miette. Je retourne à mon peuple dont je me sens à cette heure que le simple numéro. Le numéro 1 peut-être. Très provisoirement. Non, Léon, mes paroles ne sont pas nobles. Elles sont simplement vraies. Alors, mon bien-aimé, réjouis-toi avec eux, à mes côtés, sans réticence. Aujourd'hui, cela s'appelle l'aurore. Je me réjouis bien sûr à tes côtés, mais comme un homme qui aurait pu être ton partenaire, au lieu d'aller simplement à la remorque de l'histoire. Et serait-ce dans tout cela? Je le prie simplement de dire une fois pour toutes ce qu'il veut, par des oracles limpides. Oui, limpide. Une fois pour toutes. Oui, limpide. Une fois pour toutes. Oui, limpide. Ouvrons nos bras à tous les Thébains, les forgerons et les flûtistes, les cochers, les alchimistes, les pédagogues et les cuisiniers. Gros Balou et demain. Oh, décidément, on en va là-bas. Et aussi les nourrices et les couturières, les blanchisseuses et les romancières, car tout de même, il faut bien maintenant faire en cette ville une place aux femmes. À toutes ces femmes qu'au fond de lui-même, Créon méprisait profondément. N'est-ce pas, Aimon? Ne suis-je pas un peu à cette heure leur porte-enseigne? Qu'en penses-tu? Les femmes, bien sûr. Mais hélas, ma pauvre Antigone, elles ne sont pas au bout de leur peine. À côté de la femme qui délivre. En tout cas, aujourd'hui, les devins, les Tirésias, les prédictions du Sphinx. Pas le Sphinx, la Sphinx. Il paraît que d'après les savants, c'était une femme. La Sphinx, si tu veux. Les prédictions de la Sphinx, des cartomanciennes, magiciennes et tutti quanti, tout cela, c'est du passé. Des bulles d'écume. Les prédictions de tous les annonciateurs de destinées préfabriquées, c'est terminé. Alors, c'est fini, on s'en va. Non, attendez. Peuple Thébain, te voilà libre. Mais il n'est pas aussi facile d'être libre
que d'être esclave. Et rien n'est jamais acquis. La route du bonheur sera longue. Je vais montrer à tous un chemin difficile, mais sans fin, celui de la liberté. Je ferme à jamais les prisons politiques, ces cavernes maudites où l'on jetait pour toujours les condamnés du roi. J'essaye d'insuffler la tolérance et la fraternité à qui voudrait bien les respirer à plein poumon. Guerre à la guerre, paix à la paix, vie à la vie, mort à la mort, honte à la honte, haine à la haine, le pain, la terre, la liberté. Ensemble, nous serons plus qu'heureux, nous serons forts. Et par notre persévérance, nous conforterons la sagesse et la vie au sein de Thèbes et au-delà. Quant à toutes les épreuves qu'Antigone a vécues, subies et endurées, elles ne sont finalement qu'un accroc du sort, qu'un épisode dans sa vie de femme. Il y en aura bien d'autres, croyez-nous. Enfin, on verra bien